Washilizi watukufu wa Komori, heri na amani nganimbushuriyoni. Usiku wa leo inu tsikahandza nidje nimwambeni ukaya kwalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, tabata hondre ada, tabata hondre ada. Husu ndo wafati wahe mwana uparo Aimani Mshivuvuni, wadjiri ne ze déclaration zafanyishiha ni surtout nde déclaration ya Monsieur Nono, ilo yo nde mada nakahandza nirenge pvanu niwonese ukaya e Komori ngiyo hambwani kabisa, hauka e Komori, ka mwanadamu hama Nono, hahimi hafanya déclaration, harumwa itrendwa sha kikatili ye namna ila, mwanadamu ya ulwaya ye namna ila, no katsina yarenda, sur la base ya soupçon ya hukaya e mndru oyi hahibi, yatrilwa harumwa sac plastique, yapveshwa wanduzahe, apvo kwalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Kweli, Monsieur Nono, wo binadamu ulawa, ungwana ulawa, kapvatsi hikima ya kiungwana ya ukaya pvanu mndru adjuwe izo ambao nizo atsohamba. Sontsi piya ngasina ndzaya. Sha mndru yeka na ndzaya, haina zadja pvo lime dju mndru katsohamba. Mndru sana hawono izo djo hambishiha kibinadamu. Ngamdjoka wandru wendji wa Komori waréagisse, wadjibu Nono, sha mimi pvangu vraiment tsisikitiha, ntsoka handza ni apporter le funvu lahangu harumwa le suala ilo, nimwambiye Nono ukaya kweli tabata hondre ada. Kapvatsi imani, kapvatsi ubinadamu, kapvatsi ungwana, kapvatsi usilamu, sha mwanadamu ngusubutu yadje yadjemile wandru yawambiye ukaya, pvanu namfikiri ndo kabayi ukaya mwana ole beseni na mana ulwa ndapvo yahiba, hau yasoupçonnwa na widzi. Apvo karitsi harumwa ntsi, sha la hakika kweli, nge confirme hao ka ngasi harumwa ntsi ya kikatili. Haukaya hata zila règles za kibinadamu, règles za kiislamu, kapvatsi mndru utsaho yazi respecte. Tabata hondre ada bo wa Komori. E Komori ngiyo à l'envers, djana ika à l'endroit, sha leo ngiyo à l'envers. Ngamdhwani kaya ikabidi wandru wafanya she trendwa shila, e sirikali ya Azali Assoumani, wende hata wawaparise, wawafanye mahakama pvokao ngadjoka boneso, ngadjoka exemplaire harumwa wa Komori kamili. Hauka wa Komori piya wasikitiha ne trendwa hama la shila. Esha hundra e mwana ola uparwa Aimani leo, nde shidjo hundra mwana wasa tsena. Nono, imani halawa, ubinadamu halawa, ungwana halawa, ntsudjuwa ho Misiri ningarindjao rarendedje. Wa Komori ngamtsaho samaha, sha ntsoka handza ntekeleze masikitiho yahangu, husu she trendwa sha kifujari, she trendwa sha kikatili, shadjirisiwa ne gendarmerie, no wandru wahe gendarmerie ya Komori. Ila tsi kibinadamu, wala tsi ungwana, wala tsi kiislamu. Tsimboshelani marahaba, haina mndru pvokao ngudjo hundra fursu hawono mna intervention oyi, na sana ya mpartage, rihanyise mahoza sontsi piya haukaya yo nde ya ladhimu eka ngarandzo richanger e société yahatru. Tsimboshelani marahaba wakati wasa tsena. E intervention yahangu ya mwando, tsitsantsauwa ha uradji. Waona ka warongoza ngamdhwani ya uka waelewa piya. Izo nakusudia nambe, ndo wandru niwalinganisao sawa na maarifa. Dje namna ye maarifa shabakati le internet ya yapvimao. Ngamdhwani ya ukaya wandru raka wapveshea ye message riko warongoza, ngari aminio ya ukaya waelewa. Waelewa izo rahamba, ngwa aminio izo rahamba. Lakini, tsitsaha nifanye upvenufu, bimaana éclaircissement. Ntsantsauwe makalima ya mdrumshe Mvuvuni, hau wandru washe wa Vuvuni wadjitamka, hau indexé, yo ukaya Aimani hauliliwa ho gendarmerie. Rireme ya kotsi Ramadhwani Mndauhoma, ne procureur wahe jamhuri, holiho ndo mbuo enquête ili watsantsauwe, ridjuwe endopvi ho gendarmerie, eyauwa Aimani. Hauka, eya ze nyoha kadjatsolatsa. Eya ze nyoha kadjatsolatsa. Mwanadamu, reka kweli, reka ndrabo, reka kweli, reka ndrabo. Aimani kahahundriha, hau haka utuhumlwa yauka havundzu daho lakana dhahabu indji, reka kweli, reka ndrabo, haka utuhumlwa, hauzi hakikishiha yauka ndaye, hau tsi ndaye, kaidja ladhimu yaulawa yafe. Kaidja ladhimu yaulawa yafe. Bahari hahibi, mwidzi kahi kaulawa. Harimwa esharia shahatru she nde sawe ntsi yahatru. Mwidzi katso ulawa, bahari hahibi. Hata usilamu wonesa ndro, ngandzo yaungulwa omhono wa handani, yadja ungulwa wa pvili, yadja ungulwa omdo wa handani, yadja ungulwa. Yaani ngapvo hududu, ngapvo sharia, nde sha kisilamu sha kihatru. Esha he mnaswara sha Napoléon, rishirumiyao harimwa entsi yahatru, kashidjamba mwidzi yaulawa. Omuulawa wa Aiman karidja usamihi, be ishwa haka mwidzi. Be ishwa ngaridjuwao uka haka mwidzi. Neze kalima izo ngamzidjibu haini mndru. Wandzo ike Aiman haka mtrume, hau haka swahaba. Aiman kadjaka mtrume, kadjaka swahaba. Aiman haka mwidzi, hafu mwidzi. Eka ngapvo, hani, ngapvo ntrondro ya mbingu idjo kaupvuha. Hani ne ipvuhe. Riwone ntrondro ya mbingu idjo kaupvuha. Sha ho hamba ze kweli, Aiman haka mwidzi, mfano mdzima ni utowao wa ho widzi wahahe ya udjirisa. Harimwa ze nyidzi zontsi pia, yahe zitrendwa yakauzidjirisa hunu duniani. Ndele suala lahe mwana Swaliha Hadji Ikoni, chef comptable wahe Comores Telecom. Udjulihani ho le isimu ya Uswam Swaliha Hadji Ikoni. Ousiku ye nyumba yahahe yakauvundziwa, irengwa ye coffre-fort, Aimani nde yahundriha yazingarwa ne she shitrendwa isho. Aimani habala zombo, handjia haka handjia, harimwa le daho la Huswamu, harenge mdzadze wahe mdrumshe wa Huswamu, na mwana wa Huswamu yakana mezi 9, ne gardien, hawatria harimwa fuko, hawatolea shonode. Yaka namdjie yapvo hawatria hawa coffre, hende hafanya ze ndrongoo yakandza afanye pia Aiman. Aiman hakauroha ho prison. Baanda hapvehwa ho prison, he she shitrendwa isho. He she shitrendwa isho. Karidjamba Aimani ngela ngarimnikao haki, hau ngarinikao wamuwa haki. Sha ngarielezao ndro. Nyi mwandzo, wandru mwandzo mrenge le suala linu mlipolitize. Ndimsankade wandru. Hau mwambe izo mwandzao, sha tsi ndasi, nyi tsi nde mdjo kauramba izo nyinyi mwandzao, tsi ndanyi mdjitamkao. Hauka kapvadja heya mndru mvuvuni pvanu yarongowa. Kapvadja ha mndru mvuvuni yahima yarongowa. Pvaheya wandru, mashababi wa mdji, warongowa. She madhwamana waho mdji wa Vuvuni, ko mdzima yarongowa. Ko mdzima yarongowa, hau yadjo subuti yarongowe harimwa le suala linu, hauka linu suala lidjulihani hao. Enge, rikandza rike clair. Rimhashirisheni ndrono ndo bo wadzadze wahangu wa Vuvuni, bo wanashe wahangu wa Vuvuni. Namwende ndro. Namwende ndro, namwende ndro. Ndini mrongozeni nyi mashababi wa Vuvuni. Namwende ndro. Ba Aimani hakana zitrendwa zahe za widzi yakauzifanya, hazidjirisa harimwa emidji yahatru pia. Miongoni mwawo ndo mdji wa Ikoni. Mndru nangaliye ezihundrao warendwao ezitrendwa za widzi zinu, enamna wadhulumiwao, mndru yangaliye ne shitrendwa. Ngarilaaniyo wo mulawa wa Aiman. Ngariulaaniyo. Sha mndru atsila uzaba ngwandzo yatembele mndru. Mana si tsi wandru wa utembelewa, sisi. Ngamzambo ndo ndami, mi tsi mndru wa utembelewa. Hauka mi tsi mndru wa ushangaziwa. Kapvatsi wandru wa ushangaza, kadari mwe ntsi. Kapvatsi. Hauka izo rambao, ngarambao ndrongo za haki. Haki ya, si ndo pvahanu rilo, walwe haki yapvo ndo pvahanu rilo. Kana zeno kukaulo zidjiriyo harimwa Komori yahatru. Kaitsina shaka no ngukunga zidudu sanga zidjiva unayi. Sha ibakishwa kana, sontsi pia nge ladhimu ani, rikentsi ridjifanyiliye reme zitswa zahatru pvwantsi rifikiri. Opvahanu ikao ndo ya ladhimu rifikiri enda apva. Hauka ribaki harimwa slogan ya ndrongoo ndzima ikao kedja rifayi djana, kedja rifayi juzi, kena urifayi lelo, kena urifayi maudu. Hau ketsu rifayi lelo, kena urifayi maudu. Hauka naona mwatukufu eka randza rangaliye ngasi harimwa usikitifu wahe mwananyasi Aimani. Kabla ya heze ndrongoo zo zontsi pia ngaripvehao mhono wa tanga dju yaho Wakomori wontsi pia, hosoni mwa Wangazidja, hosoni mwa Bambao, no mdji wa Vuvuni nana ze famiyi za mwananyasi mwanashe watru Aimani. Kaitsina shaka, haina mndru Isilamu hadjuwa apveha omhono wa tanga uwo. Itsono wandru ikao ngwashangirao Assoumani Azali, sha haina mndru Isilamu ikao ngu amini Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, kabla yadjaka mndru yadjuwe haula wa hasibabu hindrini, sha ndo karambe Mnyezi Mngu namrehemu yamlaze pvwema bi idhinillahi Ta'ala. Yapvo nge hausaha, ritsike wale hakuu wanama watukufu. Ribakishi wasi Wakomori ya ukana ngasi harimwa maudhu ikao sontsi pia haina mndru ko ngufikiri mbapvi makati ya mwiso yanu mndru nguono hama rizingara sele, ikao karina paro rudjo shinda rowe, endze ikao ndo raizingara pvanu, he kiankili ne kimaarifa. Holiho ndo wanadamu ikao ngarishindanao ndasi nao. He kiankili ne kimaarifa, eka ngamdjudje nayi, ngamdjo unsamihi, wanama watukufu. Sha pvapvi nakandza nionese pvanu ndo ukana, tsikandza nionese namna hindri, ya ukana ndjaka ulindiya omlao duniani wahe mwananyasi Aimani. Juzi, djana, lelo, maudu, ike ngasi harimwa maandamano ya ukana ngarandzao mahakama. Ndjaka ufikiri mimi, ukaya ndo pvahanu mwana Mkomori yadjo waswili lelo. Ndjaka ulindiya le suala libakishe mwana Mkomori, Mngazidja, Mbambao, Mvuvuni, hata ze kabila zo zontsi pia ibakishwa harimwa siasa ukana ngarandzao mahakama. Ndjaka ulinda liwaswili harimwa plasi iyo, he fikira yahangu mimi. Ani, hena mwana Mkomori ngena haki yahahe yatsange ze fikira ikao ndo yazionao. Sha holiho ndami ndjaka wona ka e fikira ikao ladhimu iwaswili yapvo. E fikira ikao ladhimu ritsange sisi rikentsi pvapvahanu reme ze nyiso zatru wontsi, rilole he namna ridjo udipva. Ngwedi ngohi, mana wakati wa udipva, wo ndo wa ladhimu, sha kena ladhimu, rikentsi ya uthamani pvwafanyishihe mahakama. Enu mahakama ndapvi yadjo fanyishiha harimwa entsi ya Komori? Ha ndrongoo ikao ngaridjuo ukana wadjirisao emihima inu, ndo walo ne mahakama tsena wayapvitsao. Eba bwana, na hakika ika lelo, ye mndru ikao ndo yahurwa hitswa. Hurudi humpara humwamba kana djitsahe udjibale udjo mahakama urudi udje udjidjudje. Ani mndru ngutsona kana pvo yo ndrongoo ko hena mdzima ndasi nguelewa kana, yapvo mndru ngudjibabaiso ye nafsi ye moyo hasha mkaswada ya mndru mndru adjina. Ndjaka ulindiye mwana Mkomori lelo udjo hundana na mashakili hama nda yanu. Rikentsi ndo thamani ya ukana na thamani namna ukaya pvwafanyishihe mahakama, ridjuwe namna ikao ndo mwananyasi Aimani yaulwawa. Mwananyasi Aimani hakazwa ndrabo. Haulwawa pvatsina sibabu. Izo sontsi pia ngarambuwao. Haukana Aimani haulwawa. Hanasibishwa kana hebi. Rangu juzi hata idje honde lelo kawatsi mndru udjuwe eya hibiwa ndopvi, ye mdjini dahupvi, ye dahoni hando. Sha ndo ka, e makalima yalawa na ukana Aimani haulwawa. Zikasa yapvo. E sababu hindri ni hahibi dhahabu. E mapesa yaparisiwa, e dhahabu yaparisiwa. Nge iba, ani badi ya iparisiwa, e iparisiwa nando, e haihibi mdjini dahu, e haihibi yando. Yapvo ndjaka ulindiya ukaya ngaritsaho mahakama, e mahakama ngendo yafanyiwa, baina ndo bina ndo. Baina yahe yarwa hitswa, ni yaralwa hitswa. Yapvo mndru nguelewa kana pvo letse le kalima ikao ladhimu rikeni lo si Wakomori. Le kalima ikao ladhimu rangu ndo muulwawa. Hau rangu ndo wakati wadjomba hatru, wananyashe watru, mabani hatru, watolwa wo ze roho hasibabu ri arambu wo sontsi pia. E sababu yetsongeza wandru wanu waulwawao, yo kati mwana Mkomori utsuyelewa. Ngarelewanao, yapvo ika ulazimu ike wana pvasa ngaritsanganya we magundji. Sontsi pia, e mwana Mndzuwani ne Mmwali ne Mngazidja, sontsi pia rike harumwa farika ndzima. Ye ngarufanya dje ridipve. Heli ikawa Athumani Azali, na Ambari mdrumshe hahe, no wana hahe wahantsi maranga, wahantsi mayatima, wahantsi ani bimana, watriya wanawashe wendji idani, na rifanye taratibu pvatsu idjo utsongeza maudu pvaho, e mdrumshe wa Fatihi ne wa Lukumani, wakentsi idani. Hau rifanye taratibu idjo utsongeza maudu pvahe, Ambari yakentsi yapare tama, djeheli, mdzadze wa Hamada Gazo yapara tama, djeheli wahe mdrumshe wa Bapale yapara tama, djeheli mwe mdrumshe wa Aimani yapara tama, ani bimana rihundre swila hama nda iyo pvatsu, rifanye pvatsu, riwone kanga toshinda ripuse mbapvi pvatsu. Sha eka ridja ridjihantsi ya ukana, e swila harilo niyo ndo ukana rithamani mahakama, ngamdjosheleza mbapvi wanama watukufu, harumwa ye makati ikao ndo rananao hudja, Bapale haulwawa. Sontsi pia ngaridjuwao, ngamdjodjane asababu. Bapale haulwawa, bahi wa muulwa wa Bapale, sontsi pia ridjuwa, ye namna ikao ndo Bapale yaulwawa, ne ze ndrongoo ikao ndo yafanyishiwa, hadzihwa na sashe, hadzihwa ne madzi, hadzihwa ne ze nguo. Ye mwishiya le djumdjumu la Fumbuni izo larongowa. Ha, ola mdaho maguru Mfumbuni. Hamba pvo iladhimu wandru wenda wahupvale kaburi ilo, watsahwa wafanyilwa enquête. Kadjamba uwamuwa watsahwa, sha hamba wandru wenda wahupvale kaburi ilo, wakaurenga mwanadamu Isilamu, wadje wamhose, wamswaliye, wamdzihe kibinadamu, wao ndo wandru waladhimu wende watsahwa wadje waishiliwa. Yo nde hali mndru ho maguru ho Fumbuni yazamba. Juzi, mwananyasi Ubaidillahi wa Mshangama, kweli, ndrabo, alimuhimu, kadjapara mndru harumwa telefoni, kadja zinongone ya mndru mshahe sha hazamba, be dhwa ho ulemengu wontsi pia ukana, pvanu ngamtsaha bahari tsi filme, ezadjiri harumwa mdji wa Vuvuni. Apvo nge e sirikali warudu wamba kange ladhimu Ubaidi wa Mshangama yatsahwa.